An do wiere mer nees eng Kéier bei enger TL Hits 2. Jo, freet mech, datt der erëm ageschalt hutt. De leschten, oder besser gesot den éischte Part vum Projet huet iech jo gutt gefall. Mam Base Set, ech gouf e bësse mam Kaartentrick gouf e bëssen Geck mat mer gemaach. Mee jo, mir wäerten dat an Zukunft net méi maachen. Also mir wäerten haut, jo, mir maachen d'Päck nach virun op. Mir ginn dann bäi den zweeten hei. Mir si lo am Juni 1999 ukomm, dat heescht e bësse méi viru komm. Mir sinn de 16.06. 1999, wou Base Set den Nofolger krut huet, nämlech, do gesitt och hei d'Logo, ech mengen et misst och hei eppes do misst rietser Hand vun iech sinn, d'Jungle Booster koum eraus. D'Jungle Booster war e Set, dat hat dunn net méi 102 Kaarten oder 104 Kaarten, mee op eng Kéier just nach 64. An deen heite Pak krute mer fir 320 Euro eis ergattert. An et ass e Set, offiziell huet 64 Kaarten, mee ech wäert iech elo e bësse weisen, wat mat deene 64 Kaarten e bëssen tricky ass. Ech hunn aus menger Kandheet e bëssen e puer Kaarten erausgeholl, déi ech och deemools gezunn hunn. Eng Kéier hei, se sinn och op Däitsch deemools gewiescht, de Kangama, kann ech iech eng Kéier och kuerz méi no weisen. Mir hunn eben elo eng Situatioun, wou kaarteméisseg elo net méi all ze vill Deier Kaarten, mee et ginn hei an de Präis vun 100, 150 Euro maximal an da musse se och scho bal graded sinn. Also déi 3 Kaarte vu lescht Kéier, déi kréie mer schlecht getoppt. Oh, woubäi deen een oder aner Pak wäerte mer nach e bësse kënnen toppen. Dann och eng weider Holo-Kaart hei, kéint bal e Spigelbild vu mer sinn, de Relaxo vun deemools, och op Däitsch. Also ech hunn als Kand och ëmmer däitsch Kaarten mat opgemaach. An zu gudder Lescht weisen ech nach eng Kéier en Clefable, nämlech e Pixie. An wat ech bei dem hei Set wollt undeiten, ass eben dat mer déi heite Kaart och eng Kéier am Holo hunn. Dat heescht d'Set huet 64 Kaarten, mee et gëtt awer esou opgebaut, dat mer wierklech eng Situatioun hunn, dat dann och dee Moment zwou mol déi Kaart ze kréien ass. Also wéi der ebe gesitt, et vläicht wäerte mer haut de Fall hei hunn, dat gesi mer elo, wéi deen wäerte mer da sinn, dat mer do einfach eng Situatioun eventuell hunn, dat jo eng Kaart nach eng Kéier nei zéien. Artworkméisseg hunn ech hei iech et Knuddeluft bruecht, muss ee wierklech soen, dat mer och zwee aner zwee aner Artworks hunn, dat ass eng Kéier de Flamara a mir hunn och eng Kéier de Sichlor Artwork, déi ech iech elo eng Kéier erëm hei riets hannendra ageblent hunn. Grad esou gesinn eben amplaz déi heiten och eng Kéier dann wat et vu gëtt vu 64 Kaarten muss éier duerch sinn. Mee hei ass eben si fir mech Kandheetkaarten, also ech probéieren och verschidde Sets vu 3, 2, 3 Kaarten ze weisen. Verschidde Ballkaarte wäert ech vläicht och kafen oder esou. Mee elo fir den Ufank mal wierklech bei de gudden ale Retrokaarte si kucken ech ëmmer e bëssen 2, 3 Kaarten éischt drënner ze leeën, wat e kann zéien. Hei ass e bëssen och witzegerweis mäi Choix op 3 mol Tüt normal ginn, mee dat sinn ebe staark Generatioun 1, Generatioun 1 Charakteren. Eng Kéier Kangama, Relaxo, Relaxo ass mäi Favorite, well well en och wéi am Spill einfach do läit an jo. Dofir géif ech soen, mir maachen dann 320 Euro hei zesummen op. Ech freeë mech ëmmer, iech e Booster opzemaachen an wéi ech d'lescht ugedeit hunn, ech probéieren et propper opzemaachen an ech probéieren och de Kaartentrick net all ze vill ze versemmen, also mol och guer net ze maachen, denken ech. Aus Dänemark hunn ech mir den hei importéiere gelooss, komme gelooss, och well hei an hei am Land fënns de och sou eppes net. Giff mech och interesséieren, wa vläit e Lëtzebuerger eng Kéier sech giff mellen, wat en och vläit nach Retropack huet. Ech wär interesséiert déi awer opzemaachen, soen ech ganz éierlech. Sou, da kucke mer se iergendswéi hei erauszekréien, sou gutt et geet. An dann leeë mer lass. Also et kann och heiansdo sinn, dat mer eng op den Deckel hei kréien, souzesoen. Kucke just eng Kéier vläit den, voilà, et ass erëm besser fixéiert. Fänke mer un mat engem Pikachu. An dat ass e bësse witzeg och, well de Pikachu eben do eng Geschicht huet, déi, jo, en huet erëm e Reprint krut. A mir gesinn hei, dass si 1664 Kaarte gewiescht. Leeë mer d'Kaarten einfach mol och hei all heihinner. An ech huel déi 3 mol op op. Mir hu e Mankey och gezunn. Kampf lässt grüßen. An dir mierkt Artwork-méisseg, et gëtt awer scho bësse besser wat dat do ugeet. Jigglypuff ass och ganz witzeg, wëll mer hei dann de Booster dobäi hunn. An dat do ass och dann ganz gutt gemeet mam Design, wéi der gesitt, da mer do einfach och Museknouten dobäi hunn. De Sparrow alias den Habitak, och ganz flott, dat mer deen eng Kéier hunn. De Paras, och e ganz schéint Pokémon. Mat senger Stachelspore gesi mer et hei, dat Pokémon souguer asleep ass. De Goldini, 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 wann der nach den Anime kennt. Ganz flott gemaach. De Pokéball als Trainerkaart, ganz cool, deemools am Artwork. An do huet e misste Coin flippen, fir mol iwwerhaapt en Deck Pokémon kënne sichen ze goen. Dat ass ganz, ganz witzeg gemeet. An dann hu mer hei eng Pidgeot, eng Kaart, déi, jo, schonn d'Rare-Kaart ass, mee et ass eng flott Kaart, wëll esou oft gëtt et déi och net. De Butterfree. Also och dann de Smetboom, ganz schéin Artwork en plus. De Parasect. Dat heescht, mir hunn eng Evolutioun hei komplett. An zu gudder Lescht dann nach hei e Kokowei, woubäi, jo dach, dat si schonn déi lescht Kaart. Mee da gesitt Der, wat den Hit war, datt eben erëm, wéi ech iech ugedeit hunn, an den heite Sets kritt een net ëmmer eng Holo-Kaart. E bësse schued, dat mer nach ëmmer keng Holo-Kaart gesitt hunn, mee et geet einfach drëms, och rarity-méisseg iech ze weisen, wann ech elo mol de Sleeve hei giff opréif, dee gëtt awer agesleeved, dass awer eng Holo-Kaart, Non-Holo-Kaart, déi awer e bësse méi selten ass. Déi awer 10 bis 15 Euro. Ja, dat ass eben den, de Projet hei. Äh, et kéint ferm an de Minus, awer richteg ferm an de Minus. Dofir eng Pidgeot-Kaart äh, hu mer lo leider net virdrunner eng aner Kaart gezunn, mee kaarteméisseg ganz schéin Artworks. Ech mengen, äh, hei ass awer och schéin, dat mer do d'Evolutioun zesumme gezunn hunn. Den äh, Kokowei, wéi e bëssen um Strand och läit an d'Sonn geet ënner. Äh, voilà. Dir hutt eben elo e kuerzen Opening erëm gesinn. Zum 10, 15 Minutte Video bleift dat hei. Dat war et erëm fir dëse Mount. Nächste Mount gëtt et keen Opening, mee et ginn einfach Promokaarte vun Wizard of the Coast. Dat heescht, et geet einfach virun. Ech hoffen de Video Projet gefält iech ëmmer. Falls jo, gi ech mech freeën op Feedback oder soss iessi Kommentarer. Mir hunn erëm e Pak opgemeet. Mir hunn 320 Euro ausginn a mir hunn, jo, keng 320 Euro zréck hunn. Merci fir d'Nokucken an bis dann nächste Mount bei dësem Opening. Bis dann an ciao ciao.